Ha? Soisong dophani. Aboni tano naisik tongkha. Ang bo yang. Ready da? Ready? Start. Jotono phung kaham. Tei joto chini media friend. Tini chwng oro 16 tarik chini May kaisa program tongo. Chini state level convention salsani bagwi chwng khlaijakkha. Obo chini agini program. Aboni bagwi chwng ma khlaikha. Norok joto sai mano Tripurani poristiti. Tei situation belai hamya. Tei chwng nukha chini hothat khlai chini o sorkar bai thangmani. Aboni bagwino jotono belai wana laijak. Tini chwng nukha chini Tiprasarok. Chwng jotono buktobugi. Chini obostha belai hamya. Chini party IPFT 2009 ni hoite ang khoroksa founder IPFT party. 14 bosor hai chwng fight khlaikha, chwng fight khai tongo. Fight khai thangnai, chini cause ni bagwi, chini manthaini bagwi, chini imang kaisano statehood demand, Tipraland demand, Article 2 and 3 no twi chwng fight khai tongo. Phiya ba chwng nukha chini IPFT party bwswk kwrak tongmani. Chwng jotono sai mano, chini kormirok bwswk kaham tongmani, chwng strong tongmani. Phiya ba chini belai kwpal hamya, chini durbhagyo hwnmano, chwng sorkar phaimani poreo, BJP IPFT sorkar phaimani poreo chini kormirok bwkha bai thangkha. Tangwi hinkhe chwng chini bwkhani mote samung khlai maliya. Chini no naharmung, chini movement. Chwng joto sai mano IPFT party aggressive movement chwng khlai tongo. Chini siklarok bwkha bai kha tangwi chwng movement ma khlai liya, kok ma saliya. Ektai ni karon chini leadership ni obab, neta ni obab ang kha kao. Boni bagwi chini borok belai bwkha bai thangkha. Norok joto sai mano tak public jobab ronai. Ang je mansak, ang samung khlai tongo, khlai thangnai. Ani last jibon porjonto ang khlai thangnai. Ang tabuk phan tongkho, ang khlai mano. Tei 15-16 bosor ang khar mano, samung khlai mano, ani shokti tongkho. Tini chwng nukha, chini hothat khlai chini party durbol wngwi thangkha. Ektani karon, chini leadership belai kheno obab. Ang jotono bar bar no sago, ang kunu compromise khlai maya. Jokhon de chwng chini, ang age bo sakha o kokno, kintu taklai ang poriskar ma sasinai. Chwng jokhon de alliance khlai phro BJP bai, chwng Guwahati o talk khai phro, kok salai phro, seat sharing ni bagwi. Aphro bo ang sontusto ya. Tangwi hinkhe ang nije bwkhao tongthokya. Ang ani party no bo sakha. Ang pas soita seat bai noita seat bo ang gose maya. Aphro kok salai phro chini oro kwbangma neta tongo. Borokno bo swngwi naidi. Abo chini NC Debbarma tongo. Chini Budrai Debbarma, advisor board member, Ananta Debbarma tongo. Ang tongo, chini Mongol tongo. Dhananjay Tripura tongo, Sukla Charan Noatia tongo, Swapna tongo, Sinu Kunya tongo, haikhe chwng Guwahati team thangjak. Kintu belai khe unfortunate, belai durbhagyo hwnmano. Ang kakani sai aphro ma salaikha. Bo gari sao, chwng pas soita seat nanai. Abono ang bono poriskar sakha, kaka tamo hai kok sa. Chwng khe salai kha kok si. Aphro nok joto sai bodok bisi kok saya, ang no sao. Ang prothom chengmani 18ta seat, 18 seat chwng naio. Kintu borok soya. Kwbangma kok salaikha 2-3 ghonta. Hor 1ta 2ta jora wngkha chwng salaimani. Last ang sakha chwng 15ta seat bai chwng bachanai. Chwng gosai phaijak. Chini IPFT party chwng gosai phaijak. Chini MCC conference wngjak. Chwngno sai rohogo 15ta seat ni kom ta khaidi. Kaka NC bo sio. Chwng joto sio. Ang ragwi tongkha 15 seat ni kom para bachaya. kintu BJP rok gosiya. Ang walk out khlaikha, meeting ni ang khai phaikha, hordi poro. Ang Sukla no bo saka, Sindhu Koya no bo saka, Sopna no, nok phaidi, borok bo ongkhai phaikha ang bai baksa. Chwng duibar walk out khlaikha. Chwng kono din gosai maya, chini party kwrak tongo, IPFT. Chwng 15ta seat ni kom chaya. Kwpal hamya abono durbhagyo. Kaken si kono kok saya. Ang duibar walk out khlaikha. Takhung bai tongo chini Hotel Vivanta Taj, Guwahati o. Kintu NC ongkhaya. Ananto, NC, Budrai. Borok swngwi naidi, borok ongkhaya, borok achuk tongo. Hwnkhlai chini bising dui bang thangkha opinion. Hwnkhe ang saka abo khe wngya, ang le gose maya. The last so, sobche oroni o ang naikhe chini okra rok. Chwngno misguide khlaikha. Ang abo belai khe wanago, belai khe lachio. O kok sana muchungya. Kakan chini durbolota. Abo kaham khe nukha, chini NC Debbarma ni. Hwnkhe chwng to tongthai kheno aphro chwng duibar walk out khlaikha. Ano ni bes khai hwnkhe Sukla ro swngdi, chini Dhananjay Tripura ro swngdi, Swapna Debbarma swngdi, chwng walk out khlaikha, kintu chini senior leader rok, Kaka NC, Ananto, tei Budrai, borok ongkhaya. Chini bising dui bang thangkha. Ei obono ekta chini birat chini mistake, chini leader rokni tam sanai abo durbolota aro chwng nukha. Ei aro chi chwng ani bwkha belai tongthokliya. Norok nukha na, chwng 4 bosoro chini tabuk chini MLA rok bwswk borokni active, norok joto sai mano. Ang nije cabinet minister, ang sana tongmani ya. Ang nije Tipraland ni kok ma saka, norok nukha na. Ang duibar tinbar ang Tipraland ni kok tisaka. Oino, oino topic thangni ang aro divert khe kok sao. Tangwi ani public sai mano, chwng sajago Tipraland ni kok saya, MLA rok montri rok ni chwng sajak ma bai, ang abo sajagwi ma saka. Norok kubu khana khana. Chini okra, sobche okra, bo thaisa kok saya. Ano bo jole jago, boni kok nai hinwi. Bo to thwi tong nok nugo. Ei o hai khlai chwng cholai phelai. Boni bagwi chini Tipra, chini IPFT ni je weak mani, durbol mani, obo ekta factor. Tini chwng joto sai mano, ang bihas khlaio, public ano hamjago, public ani ukulok tongo. Ang agebo saka o kokno, obo kuno montri kotor ya, MLA kotor ya, chini jati dopha se kotor, chini jati mukti manani se nango. Obo se ani sobche torjago. Boni sate sate chwng sudu kok sama simi ya, nwng kama ma thepanai, nwng movement ma khlainai, nwng chwba ma khlainai, nwng kosto ma khlainai. Aram khlai thwi tongwi, AC chai tongwi, chwng chini dabi no maya. Norok joto nukha na, thangnai 2-3 tarik April o susto babe chwng systematic khlai chwng conference khlaikha, state conference, fifth state conference of IPFT. Norok joto media tongo aphuru. Boni itsa moteno, chini kaka NC ni itsa moteno, Election Commission songkha, tinjon panel khlaikha Election Commission. Obo niyom, chini bising consensus wngmaya hwnkhe chwng bota boti wnglaio. Age bo wngwi tongo, ta waisa abo. Thangnai nowai o bo wngkha, thangnai 2020 19 o bo wngkha. Khumulwng nowai o wngkha. Dosra Bhavan o bo wngkha. Omo hai khe chwng through electoral process by vote of MCC member chwng select, elect khlaio chwng. Systematic khlai, ain kanun manwi chwng khlai laikha. Declare khlaikha. Bobo aphuru president tongo, thai bobo gosekha. Bo sa ang kaisa kwbang vote makha, ang paikha. Ang elect wngkha, public ano hamjagwi vote rwgwi ang kwplai wngkha. Ghoshona khaikha, swmai tangkha, press conference khaikha. Kintu ang uanao, tini aswk boyoso boni sori hi chole liya, boni brain si chole liya, to phano bo abo dojjo khe naiya bo hojom khaiya. Bo se ma tongnai president. Ek mas lai thangkha. Duibar chwng CC meeting khlai laikha. Obo hai khlai chwng twlwk twlwk aguk phaimani. Bo abo somjok liya, ba abono doijo khaima liya. Bo haino hai tei waisa extended conference khlaiwi abo prai 40 din pore bo. Are bo self declaration, bo nijeno keboni kok saraya, keboni opinion nayagwi bo nije nije president chongwi nakha. Sir, swngmung kaisa tongnai sir, tini to je oath taking tongmani tini ah jagao, nono minister o select khaijak sir, obono bahai sanai tamo? Obo tani agini pre-schedule program. Ang aswk borok khobor rwkha, rang khos khlaikha, hachalni borok phaikha, tei oro ang kwrwi hinkhe to tamo wngba. Obo tini ani advance program. Obo oath taking to hothat khe khlaimani se. Hingkhe abo khe ang adjust khlaimanliya. Tamo khe chwng joto uansukya je chini sorkar bai thangnai, CM resign rwnai abo chwng uansukmaya. Obo chini pre-schedule. Bini omo to again khlaijak, tini schedule abo wngwi, tini hothat khlai ang obo khaikha hingkhe obo yang hai ang tini oro ma phaikha. Tini obono ang kok sao, tini public rok belai kheno kosto o tongo. Chwng chini party IPFT bui asai tongmani. Chini borok onek asai tongmani. Abo borok asa no holiya. Chini kono movement kwrwi, chini kono activities kwrwi. Aboni bagwi borok bwkha bai thangkha. Tabuk ang everything happen for good. Ang bono bisas khlaio. Obo kono bepar ya. Everything happen for good. Kaham ni bagwi tongo. Sir, kaisa swngmung. Tini ang o mas ni pore go ang kisa rest nanai. Rest namani pore go ang para para gurinai. Ang IPFT party khaino gurinai. Ang kono oni party thangya. Ani party no ang rak rwna bagwi ang chesta khlainai. Teibo chini borok bo ang malainai. Ang dur to dur thangnai. Tabuk ang tei free wngkha public communication khaina bagwi. Ang jaga o thang kok salainai, ani public ni sentiment, public dukho kosto ang khwnanai, ang public bai touch khainai. Ang obono sago, tini ang belai si kaham wngkha. Ang phainai mas ni si, ang door to door campaign khainai, sara Tripura rajyo gurinai, public ani sabo tong kwrwi ang nainai. Aboni bagwi ang kha kao, everything happen for good. Acha sir, nono montri ni sokoknani yagulo nono kok thaisa swk saka, aro reason tamo ni bagwi nono sokok khna? Abo ang bo saimaya, ekta ni karon wngkha na je tini kaka NC bo verbally bo press conference saka, ani yago pajon MLA tongo, boni yago kebo kwrwi. Sombona bo BJP ni sakana je ero ano montri rwi hangkai chwng nirokni withdraw khlainai, hairo kok sakana ang, sombona ang ani bwkha bai sing feel khlaio. Tamo khe ani bumung thangjak, panel o thangjak. Ang jotono salaijak ni kebo uansugwi maya. Ang chini ex CM Biplab Deb, bo ang salaijak, bono call khe nahorkha. Ang thai borok ano call khlaio. Chini kwtal CM, tar chini Manik Saha, chini bobo ano call khlaikha. Ano Rotolnath call khlaikha, call khlai borok ano tlangwi thangkha. Thangwi borok kaham khe salaikha je ang chithi kaisa rwkha. Je as a president, ang chithi kaisa rwkha. Hingkhe borok ano 100% confirm, nwng kuno ta uanadi, as it is, chwng norok narwknai, hai hinwi borok ano kok rijak. Kintu miya horo hothat khlaiwi ano borok, ano ya ang khobor mankha je nini drop wngkha. Abo jotono atongko, jotono shock, ani bisas tongo. Nwng swngwi naidi, joto montri no swngwi naidi, ani bebohar acharon, ani activities and performance, joto officers je ang samung khlaimani, ani department je officer kotor kotor, IAS officer rok, borok swngwi naidi, ang borok bahai khe behavior khai, ang bahai khe samung khlai, ang kwbangma tini sara Tripura ni borok rok ano phone khai saka, jotono shock wngkha borok, twma wansa, twma Tiprasa, joto officer kotor kotor rok, ani bondhu rok, jotono wansa, Tiprasa, Muslim, borok belai kheno uanajak kha. Tei kwbangma officer rok bo ano phone khaikha, IAS officer rok phone khaikha, chwng omo uansugwi maya. Nwng je samung kaham khai tongmani, abo kebo chwng uansukya, je omo hai nono drop khainai hinwi. Abo tamo conspiracy tongkha, tamo policy tongkha, abo ang bo siya, abo aste aste karinai. Je what the reason behind? Ani kono allegation kwrwi, ani kono performance hamya wngya, joto kormochari ano hamjago, joto officers borok ano hamjago, tei ani public ang, ani hamjago, ani dealing, ang public bai somporko khaimani, abo joto saimano. Phiyaba ang obono uansugo chini kaka NC bo sombona sakhana, BJP rok sakhana, boni thani ani MLA tongo, boni memorandum kwrwi, hai rok bo sakhana ang o somo bono ang kha kabo. Kintu ang abo kono wanaya je bo kaham nungnai, ang bo jati ni bagwi kaham khainai, borok bahaino ang kha kabo. Borok bo kaham no khainai. Tamo khe ba chwng tabok bwskangni chini activities ba chini performance borokno jawab rwnai, borokno rai rwnai, ang kebono dus riya, chini jonogon kaham khe sio, sabo kaham, sabo hamya, abo khe bang ang joto kisu ang ani jonogon, ani public no, ani borok no ang yaphai rinai. Acha sir, tei last ang swngmo, thangnai 4 bosor, 4.5 bosoro thaisa phano cabinet o montri NC Debbarma Tipraland kok saya. Lukurok bahai khe bono bisas chajagwi tabuk Tipraland mana hinwi bahai khe tongkha namani nini uansukmung bomo hai? Ang mephru kok sakha. Tini belai uanama singsa. No joto saimano bo office bo thangya. Even ang norokno clear sasini belai uanama singsa. Roman script ni cabinet o kakha. Roman script ni bagwi ang toi phai cabinet o. Ang jotono convince laikha. Rotanath no thangkha, bobo convince kha. Abo Sudai Bormo tongkho. Chini Sudai Bormo bono ang sakha, bobo convince kha. Even chini Jishnu Korta, bobo no bang ang nogo tobogwi, ang bobo khub close wngkha, bono bo convince kha. Joto montri convince kha. Ek sapta swkang ang lobby khlaikha, joto montri thang malaikha. Bini Purun Singh Rai malaikha, Santanu Chakma malaikha, je Roman script Kokborok no cabinet kai tongo, je ano support ma khai. Ang toi pha, ani department hoite ang prostab toi phaio. Khainai, khainai, khainai. Jishnu Korta joto sajak. Last o tongmangkha, cabinet pass wng ting ting wngkha, Roman script Kokborok ni bagwi. CM saka chini Biplab Babu saka, NC babu, amra ki bolen? Ekটু মন্তব্য দেন. Bo bono swngkha. Bo to party president. Aphro tamo sa chini kaka NC, আরো বিবেচনা করতে হবে, একটু কমিটি গঠন করো। Ang uanakha, ang bono Kokborok torko rwkha. Kaka, nwng tamoni hai kok sai tong? Already tinta committee khai paikha Kokborokni bagwi. Poltrekar Bhasha Commission, Samataran Tripura Bhasha Commission, tini Kamal Kanta Chowdhury Bhasha Commission. Borok khagwi borok approve khaikha. Tinta committee khai paikha already no. Borok se tini Kokborok Roman script ni favor o borok approve khaikha. Pabitra Sarkar Bhasha Commission bobo approve khaikha. Kokborokni prai 70% Kokborok speaker rok in favor Roman script. Committee khai paikha, hwnwi tamo sai tongo ta kaka mai khe. Ang se boi ulta walai ma tong sio cabinet o. Uanama singsa. Ang se boi walai ma tong sio, kakna ma nung kok sai tongo hwnwi. Bo khe sa committee khai di, kaisa hai di khai di, bo aro de. Tar mane Kokborok Roman script no bo bwkha bai hamjak ya. Ang tabo ma saka. Ang soito kok sago, ang kwbwi kok sago, ang horni hotam muktwi manliya. Hor buchidi. Even jokhon de chwng draft khaiphro, TTC ni draft khaiphro, abo ma sasinai, belai uanama singsa. Ang aro thepaka Tipraland Territorial Council, bo sao hake ta thepadi. Uanama singsa kok. TTC ni bumung ang no draft khai chwngno. Ang bono phurukha Tipraland Territorial Council. Bono bo chajakya. Oro Tipraland ta thepadi sao. Uanama singsa kok. Ang ma sasinai tini. Hake chwng tamo rwkha Tipra Territorial Council. Ani draft khainai phidi. Mongol Debbarma khamkhe sio. Aphro Mongol bo tongo ang basingo. Mongol ang kaka NC chwng draft khailaimani. Ang rwkha Tipraland Territorial Council. Komse kom Bodoland loi tong ble. Bodoland Territorial Council, Gurkhaland Territorial Council, chwng bo Tipraland rwnai ta. Hi hai ko hai ko. Abo sentiment bepar. Tipraland ta thepadi. Tipraland mannai. Tipraland mannai. Omo hai khlaiwi tini ang bo bai 4 bosor sorkar khai phai. Kwbangma lukurokni tabuk kaisa muchungmani hwnkha khe thansani mari o phaidi, bubagrani logi phaidi hinwi, abo tamo sanai abono? Abo to jonogon naikhe to jonogon sanai. Kintu abono sao, last meeting o bobo ang sao, borok abono bar bar obuji khlaio, mebar IPFT no swbai pai naigo, merge khai naigo hinbo sao. Chini meeting ni madu nainai di, chini last CC meeting. Kane oro joto tongbaio. Duita aro chwng obo option rwkha. Chini abro chwng discuss khai pro. Manu tong chini oro. Unification versus alliance. Duita point rwjak chwng. IPFT maybe unification with Motha or alliance with Motha. Omai chwng narwkkha Mainut. Aro chini Mainut tongo. Aro maximum aro narwkkha borok buini opinion se mani opinion ya. Majority 80% unification ni bagwi kok salainai. Unification oblique alliance khlainai hinwi chwng aro chwng committee bo khajak. O committee rok chwng maje maje salaina kok. Mothani, Tipra Mothani leader rok bai, Maharaj bai chwng salaina kok chwng aja, obo siyanto khaijak. It is dialogue. Dialogue is not complete. Tei bini rok sigo, o process samani yaktwi ong. Daden chini president NC Debbarma netritwe wngo. Chini proman tongo, document kwbangma tongnai oro. Boni soi khaijak. After Delhi Abhiyan, IPFT and Motha will work together and aro sa chwng dialogue cholai thangnai. Abo agreement sabo khai NC Debbarma khaio. Kintu obo hakhe chwng nugwi poito se tak public rok boni oro masa musi MLA rok tongo. Bono tabuk bo bujo tongna saimaya. Kintu borokno MLA rok borok koidin tongnai abo public ni sanai. Jonogon aswk butuwa ya, jonogon onek conscious, tabuk Tiprasa rok onek sikito tongo, onek buddhijibi tongo, onek ukil tongo, onek officer tongo. Chini sikla rok kwbangma tongo chini borok. Borokno jawab rwnai, borokno rai rinai, abo ang public o sob kisu yaphai rwo. Hambai, khulumbai. Come on, start. Gandhi, Gandhi, Gandhi. 2 minute, 2 minute, 2 minute.